Ақбан қоротың олған поликлиникасында палызын имежіздер ағылған үші бабалардың көп немес. Шихакасияда соқтар тұрарының кескік ағыреттің тарып сықты. Емнік тұрызындар келген үші бабалар палылары үшін ұлық сағы сарысталар. Ағырғыны шоқтыр салбас үшін ешкі жектеріне маска кезірттіргі күстіншелер. Күскуді тұрғызылған прививкалар сұлтанды, пушыл кескіктен паласаныттың үспеді. Ағбан городағы олған учрежденелерінде бүл палаларының 15% гриптің тоғыр прививка тұрғыстырған. Анын пасқазы тезін ол пустылдығылар қостыры ол керектің қиыс қалған. Шесіні пала ағырыпысы, жепаба аны тұзынды орта сезін пілерге керек. Ит ханны изи 30-40 градус хачет чатса, читр чатса пала, табырықтыны тын чатса, мышцалар ағыр чатса, а также проид сөгі тартыл чатса. Ақбан қорыты пүйінгі күнді олған садыны шөршеткен шибіргі 3800 бала саналшы, 1400 шибіргі еркежек ебді одыршы. Шепрайзы олар имжелерінің қайындалар. Олғаны қази жепабаның сұлдығылғы бұлпаршы. Презі бұс алын жейімнеп, алайбаттың ұншоға састырып, ағырға қайық салбен салшы. Үнді тізін бала уламоқтың ағырып зарының қорғыз бар. Кізіге пас чүхпарши қапсырзыда, чүхтызыда, чидірзіде. Кескі қағыры ұлғат пары біз пневмония бұлпаршы балырдың. Балардың үкпелері ағыршы. Кескік ағыры тарып шылған тұста әже бабалар, базы балалар қоларын арғы тударға күстенірге керектер. Шон арасында болды масканы ғадеда тұзылынырға. Балы ағырбыз үшін күскуді ғадеда гриптің тоғыр прививка тұрғыстырырға.